Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Kon na Sranan sondro primisi ben de wan sani di Granlanti ben seti gi ala sma di ben wani kon na ini Sranan. 1 juli fu a yari di didon now baka, dan a ben de so fara. Now den luku go nanga baka, luku fa a sani disi e wroko. Èn a sori taki wan grupu sma e kobroiki Sranan leki planga fu knapu a tapu dyompo go na tra kondre, bika den kan kon ini a kondre sondro primisi, sondro visum. Dati meki now Granlanti teki a bosroiti taki na spesrutu grupu sma now sa man kon na ini Sranan sondro primisi, sondro visum. So bun. Freida di psa de, dan wi ministri fu dorosei afersi, masra Albert Ramdin, ben abi wan miti makandra nanga en partner fu India, ministri fu dorosei afersi fu a kondre disi. Den taki spesrutu abra fa fu seti den paiman kontrafasi di Sranan abi na a bigi kondre disi nanga nen a Exim Bank fu India. Sranan ben de a kondre di siti san wi e kari a miti makandra fu a Caribbean Disaster Emergency Management Agency. Den gwe go fu siti den prani di Mangrove e prani fu man kibri wan pisi fu Sranan kontrari a se. Den representi fu den difrenti kondre ben abi a okasi fu pusu wan fu den mangrove pransun disi poti ini a gron. Den si tu fa a pisi doti fu Sranan di a se e nyan e gwe. Freida 21 fu april di psa de, dan a di fu 14 konmakandra disi tapu. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.